Mae'n amser I ti ddod I chwerthin ar jokes, Eros. Os ydyn ni chwerthin y ddigon caled, falle eitha agor I wallet eto. O le yna ni etifeddi'r ffortiwn rhyw ddydd. Dwi'n mam a dad ddim yn mynd I farw. Yn nhw grwydro wyneb y ddeuad am oesoedd. Fel vampires. Fuck it. Sa'r ddau ni'n gweud bod ni'n mynd, fydden nhw ddim yn gallu stopo ni. Sut, gyda? Lly gerdd ym yn y dre? Cael lift ar rhywun? Falle fydde'r cadyn am fel yn mynd â ni? Weles I chi'n y goedwig. Nath I adael ti thwtsiau. Beth ti'n siarad am? Yw sys ti dyfysydd di? Ti'n fucking sick. Talod, mewn y mas. O, to be, anghofio fe. Ti'n heiddi bod ma. Freak.